Tam no ces tsis muaj nkoj caij ces hla dej xwb, luaj teb zaub los os koj saib os. Tob tiag tiag, nqa cav no xwb. Mi muab cav tsag saud, mi muab cav tsag saud. Saib, zoo li no thiab lawm, cov poj niam nyob pem tsev pom mas yuav tsum pab hlub thiab. Hla dej mas nyuaj tiag tiag. Saib os, txib mas tsag dag. Ib tug thib plaub tid. Pawv cav tus puv tid os. Tus puv tid pawv cav. Pawv cav, tus tid pawv cav, tus twg qi tuaj yos, tus pem no pawv pem. Tus pem no pais no, ob tug tim no mus yos cav tim no, cav pawv. Dej loj dhau ces ploj neeg ces cav pawv. Yog thaum no pawv thiab. Tas tsuag, ob lub cav pawv huv, cav pawv li tas li. Xav luag dua.